Sisecaweni namhlanje ndiqonda uba ndingayi kule yam icawa khe ndivizithe kwenye. Xa ndifika phaa le cawe, yho, yicawe enomeza wam uBra, umeza wam ukhonza apha. Ndimbulise, molo bhuti. Hayi, bulise. Aphakame umfundisi ngawazoshumayela athi umfundisi xa ashumayela uyacela kuba ngoDisemba abantu bebewile, abanye bebe-awutha betakisana besenza loo nto benxilisa vani. Ucela bazoguquka ngaphambili bazophenduka. Ndaqonda ke uba ndiyawazi amabibi wam, ndaphakama kuqala ndoma phaa. Abantu bethe besiza sendingaphambili already, sendixhome izandla. Qha xa ndibheka ngoku umeza wam akazi yena ngaphambili, uhleli phaa ezitulweni. Ndiqonda hayi bo meza, kaloku awukwazi ungazi, kaloku ngumeza ndiyakwazi ubutshintshatshintsha amankazana ngoDisemba. Phaa kwakho bekukhala igqom phaya, bendiyivile bekukhala igqom phaya. On the floor bekhala phaa utshintshatshintsha iintombi ezi-yellow nezi-brown, uselisa vani. Kutheni ungazi ngaphambili? Waqina, abantu bazile ngaphambili. uBra umeza uhleli nesitulweni. Umfundisi amve esithi khona oshotayo yedwa nje, sithandaze. Ndiqonda ingase ndikuxelele ngumeza nankuya watsho ngobuso obukekeleyo apha, ingathi yimali yezishumi yakwaTata uBhengu ngo-93. Ingathi zezaa hat zazinxitywa ngaba mama bakwaBhengu. Ndiqonda uphakama bhuti uze ngaphambili usenza izidlikidliki. Hayi, othi umfundisi mani makazithandazele athethe noThixo. Ndaqala ke mani ndathetha noThixo, ndathi nomaThixo ndinomoya orongo, ndinentshisakalo yomntu obhinqileyo. Xa ndimbona ndivele ndithi, xa ndibona isikeyiti ndijike, ndicela undithanda undincede Thixo. Ndiyakwazi norhalela umfazi womntu. Ndabe ndithandaza ngoba ndineento ezizicela iinketshenketshe, iinketshenketshe endimane ndizicela. Ndiyacela Thixo undincede. Ngoku xa ndithi ndivule amehlo abantu bayekile uthandaza, bajonge kum. Ndavele ndabaxelela ndathi, Thixo naba bathi besecaweni bathanda iindaba zabantu, uba-fire by fire, uba-multiply by passion, ubafayirishe in the brook of hell, in the desert. Karasha.